يعطيكم العافية. اليوم رح نحل سؤال trigonometry على الدرس اللي شرحناه. رح نبلش ب question 1. عم بيقول لي simplify، معطيني a expression equal cosine 3 pi plus x plus cosine 5 pi over 2 minus x plus sine 3 pi over 2 minus x plus sine minus 4 pi minus x. بهيك نوع سؤال بدي استعمل اكيد ال rules اللي اخذناهم بالاخر، اللي هن فيهم sine alpha و cosine alpha و tangent و cotangent with respect to minus alpha, pi, minus alpha, pi, plus alpha, pi over 2 minus alpha and pi over 2 plus alpha. رح نشوف هلا بهذا ال exercise كيف بيشتغل فيهم. هون cosine 3 pi plus x، اول شيء بدي التفت له وبسهل علي الشغل انه نحن حطينا property انه كل شيء even مع ال pi بقلب ال sine وال cosine فينا نشيله. حطينا property انه cosine alpha plus 2 k pi equal cosine alpha و cosine alpha plus 2 k pi equal sine alpha. شو المغزى من هيدي ال property؟ انه كل شيء even بقلب ال pi بقلب ال cosine وال sine وال tangent وال cotangent بقدر شيلهم. يعني هون عندنا 3 pi، هيدي بقدر اعملها 2 pi plus pi، 2 pi هي even بتروح، كل شيء even بقلب ال cosine وال sine tangent and cotangent بقدر شيله. يعني 3 pi بيبقى منها pi. هلا هون عندنا 5 pi over 2، بس بدي اشتغل بال pi over 2 لازم اقدر اطلع منها even. هون عندنا 5 pi over 2، او بدي اعملها 6 pi بتصير 3 pi، او بدي اعملها 4 pi بتصير 4 pi over 2 يعني 2 pi. اكيد بدي اعملها 4 pi over 2 لحتى اعملها even. 4 pi over 2 plus pi over 2 minus x plus sine 3 pi over 2 كمان، او بدي اعملها 2 pi over 2 او بدي اعملها 4 pi over 2. بعملها 4 pi over 2 ليطلع عندي 2 pi واقدر شيلها. 4 pi over 2 minus pi over 2 هي ال 3 pi over 2، و minus 4 pi بشيلها direct لانه 4 pi هي even، negative positive ما بتفرق لانه قلنا 2 k pi، ال k belongs to Z، فيها تكون positive فيها تكون negative. هلا cosine pi plus x، هيدي property عندنا اياها هي minus cosine x، عملت substitution، plus 4 pi over 2 هي 2 pi even بتروح، بيبقى pi over 2 minus x. نفس الشغل هون 4 pi over 2 هي even بتروح، بيبقى عندنا minus pi over 2 minus x، و sine minus x هي minus sine x، كمان هيدي property. هلا بنكفي، هاي خلصت، minus cosine x بتضلها مثل ما هي. Cosine pi over 2 minus x property هي sine x، cosine pi over 2 minus alpha نحن حاطينها هي sine alpha، cosine pi over 2 minus x هي sine x plus. هلا هون بدنا نشوف المفهوم تبع ال sine minus alpha وال cosine minus alpha. شو يعني؟ شو يعني sine minus alpha equal minus sine alpha؟ وشو يعني cosine minus alpha equal cosine alpha؟ هذا الحكي معناته انه انا اذا بدي اضرب ب minus بقلب ال cosine ما بغير شيء برا. اذا بدي اضرب ب minus بقلب ال sine بدي احط minus برا، بدي اضرب ب minus. يعني هون عندي انا minus pi over 2 minus x، هيدي ما عندي اياها property، مش من ضمن ال properties يلي حاطينهم، نحن حاطين يكون هون pi over 2، positive pi over 2، فهاي بدي اضربها ب minus. لاقدر اضرب ب minus جوا بقلب ال sine شو لازم اعمل برا؟ بدي اضرب ب minus. بينما لو كانت cosine كنت ضربت ب minus جوا بلا ما اغير شيء. يعني هلا هون minus minus بضرب ب minus جوا بتصير pi over 2 plus x، هيدي ال plus شو بتصير؟ Minus. Minus sine x نزلناها مثل ما هي. هلا هون sine x minus sine x بيروحوا مع بعض، بيبقى عندنا minus cosine x minus sine pi over 2 plus alpha، هيدي property هي cosine x، فبصير عندي minus cosine x minus cosine x equal minus 2 cosine x، وهيك بيكون خلصت ال simplification تبعتي. هلا بال part 2 معطيني بدي اعمل show that ل sine squared x plus sine x cosine x على sine squared x minus cosine squared x equal tangent x على tangent x minus 1. هيدي identity بدي اعمل لها verification. هيدي سميتها A، هيدي سميتها B عشان اوفر كتابه على حالي. هون حطيت A equal من sine squared plus sine cosine، بقدر اخذ common sine x، اخذت common sine x parenthesis، هون بيبقى عندنا sine x plus sine x اخذتها common بيبقى cosine x. تحت identity sine squared x minus cosine squared x a squared minus b squared، بتطلع a minus b into a plus b، يعني sine x plus cosine x multiplied by sine x minus cosine x. هذا ال form بخليني اقدر اعمل simplify، بشيل sine x plus cosine x مع sine x plus cosine x equal، بيبقى عندي فوق sine x وتحت بيبقى sine x minus cosine x. بتطلع على ال form يلي بدي اوصل له، في عندي tangent، انا بوصل من ال sine على ال tangent بدي اقسم ب cosine. لازم اقسم على cosine، اكيد بال fraction ما بحق لي اقسم بس فوق، فبقسم فوق على cosine وتحت على cosine. Sine x divided by cosine x equal tangent x. هلا بال denominator sine x divided by cosine x equal tangent x، cosine x divided by cosine x equal 1، وعندي minus فبتطلع minus 1. صارت tangent x على tangent x minus 1 يلي هي B. هلا بالنسبة ل part 3 عم بيقول لي prove that sine squared 22 plus cosine squared 20 plus sine squared 68 plus cosine squared 70 equal to. هون بدي استعمل ال property اللي كتبتها فوق بالاسود. If A plus B equal 90 degrees، كاتبينها لل property بال session اللي قبل، then sin A equal cosine B and cosine A equal sin B. Two angles are complementary. Sin للأولى بتساوي ال cosine للثانية، وال cosine للأولى بتساوي sin للثانية. فهيدي ال property هي اللي بدها تحلل لي هذا السؤال. هلا هون عندنا 22 plus 68 equal 90، فهدول الاثنين angles يلي بدي اعمل flip بين ال sine وال cosine لإلهم. وهون عندنا 20 و 70 كمان، هدول ال angles يلي بدي اعمل flip لل sine وال cosine تبعولاتهم. باخذ اول اثنين، sine squared 22 بقدر اكتبها cosine squared 68 من وراء هاي ال property، ال sine هي cosine بشرط ال angles يكونوا 90. 22 68 هن 90، فمحل sine squared 22 بقدر احط cosine squared 68 plus cosine squared 20 بقدر احط محلها sine squared 70، لانه 20 plus 70 equal 90 degrees. Cosine squared 20 equal sine squared 70. هدول الاثنين بنزلهم مثل ما هن، ما بعمل لهم flip لانه اذا عملت flip برجع بوصل لل form اللي كان فوق. هلا cosine squared 68 plus sine squared 68 بستعمل ال property تبعيت cosine squared alpha plus sine squared alpha equal 1. Cosine squared 68 plus sine squared 68 equal 1. Sine squared 70 plus cosine squared 70 equal 1. 1 plus 1 equal 2 هو الجواب اللي بدي اوصل له. هلا هون verified، ويعطيكم العافيه.